Pinokyo deyince aklınıza ne geliyor? Tahta bir kukla, uzun bir burun, canlanma isteği. Benim aklıma şu şarkı geliyor. Bu konuyu bugün gündeme getirme sebebim aynı hikayenin defalarca anlatılmış olmasına rağmen değiştirile anlatılmaya devam edilmesi. Bugüne kadar 60'a yakın Pinokyo filmi çekilmiş olması yetmiyormuş gibi sadece 2022'de 3 yeni film daha gösterime girdi. Biri stop motion animasyon, öteki 3D animasyon ve diğeri de bunlara ek olarak kanlı canlı oyuncularla çekilmiş bir versiyon. Geppetto'yu Tom Hanks'in canlandırdığı bu sonuncusunun yönetmeni de Robert Zemeckis gibi zamanında Forrest Gump gibi, Geleceğe Dönüş serisi gibi filmleri çekmiş usta bir yönetmen olunca ister istemez herhalde en iyisi budur diye düşünüp izlemeye başladım. Ah ama çok fena yanıldım. Sevgili Zemeckis, seni Kontak filmiyle hatırlamak istiyorum. Sen bu hallere düşecek adam mıydın? Hiç boşuna vakit kaybetmeyin çünkü yakın dönemde gösterime giren bu 3 Pinokyo versiyonu içinde bence en iyisi Guillermo del Toro'nun Pinokyo'su. En iyisi ve aynı zamanda en karanlık olanı. Ama durun, ondan daha karanlık bir versiyon daha var. Pinokyo masalını tüm dünyaya tanıtan kişi tarafından, Walt Disney tarafından yapılan 1940 yapımı orijinal Pinokyo animasyonu. Evet, yanlış duymadınız. Disney dünyasının o mutlu, huzurlu, o toz pembe masallarının içindeki bir istisna bu. En karanlık çizgi film Pinokyo. Sadece içerdiği korkutucu temalardan dolayı da değil. 88 dakikalık animasyonun 76 dakikası ya gece ya da su altında geçiyor. Yani kelimenin tam anlamıyla karanlık ortamlarda geçen bir çizgi film. Ve benim en sevdiğim. Çocukken sinemada izlediğimde hem çok korkmuştum hem de günlerce etkisinden çıkamamıştım. Hani bir şeylerden hem korkarsınız ama yine de ona rağmen seversiniz ya. O masalda anlatılanlar sinema perdesine yansıyan animasyonun büyüsüyle de birleşince şimdi bile tarif etmekte zorlandığım bazı şeyleri uyandırmıştı içimde. Adeta bir şeyleri canlandırmıştı zihnimde. Animasyon ve canlandırma aynı anlama geliyorlar zaten. Cansız bir şeyden canlı bir şey ortaya çıkarmak. Pinokyo masalının özü de tam olarak bu değil mi? Cansız bir kuklanın canlanma isteği. İşte bu da bizi hikayenin en karanlık versiyonuna getiriyor. Evet, daha da karanlığı var. Masalın kendisi. 1800'lü yıllarda Carlo Collodi tarafından yazılan Pinokyo'nun Maceraları kitabında şiddetin her türünü bulabilirsiniz. Tahta kuklamızın ayakları yanıyor, asılıyor, hapse gönderiliyor, hayvan tuzağına yakalanıyor, eşeğe dönüşüyor, boğulması için denize atılıyor ve orada bir deniz canlısı tarafından yutuluyor. Bu yaratığı neden deniz canlısı olarak genellediğimi az sonra biraz daha açacağım. Kitabın daha 3. bölümünde Pinokyo, hani konuşan cırcır böceği var ya, onun uyarılarından sıkılıp çekiçle eziyor ve ardından pek de fazla pişmanlık duymuyor gibi gözüküyor. Cırcır böceği daha sonra kitabın ilerleyen bölümlerinde başka kılıklar altında geri dönüyor gerçi ama yine de çekiçle vurmak ne ya? Hile, ölüm, suç, zulüm, yoksulluk, açlık, adaletsizlik ne isterseniz var bu masalın orijinalinde. Yani yazıldığı dönemin ruhunu yansıtıyor. Aslına bakarsanız o dönemin çocuk masallarının çoğu karanlık. Yazar Collodi, ki bu onun gerçek değil takma adı, hikayesini anlatırken elbette genel bir ahlaki amacı güdüyor ama orijinal eser bilinç altından fışkıran bir rüyanın korkunç gizemi ve beklenmedik zekasıyla bizi karşılaştırıyor. İşte belki de bu rüyaya benzeyen niteliklerinden dolayı sürekli farklı şekillerde tabir ediliyor. Rüya tabiri gibi. Uyarlandığı formata, ortama ve çağa ayak uyduruyor. Tüm bu farklı versiyonlarına rağmen Pinokyo masalı bugün hala yaşamaya devam ediyor. Peki 1800'lerde kitap olarak doğan, 1900'lerde yapılan o ilk animasyonla tüm dünyaya tanıtılan ve nihayet 2000'lerde stop motion olarak çağdaş bir kıyafetle tekrar sahneye çıkan bu masalda ne var bizi kendine çeken?
Ben ağırlıklı olarak en sevdiğim versiyon üzerinden giderek anlatmaya çalışayım. Konuşan kriketimiz bu filmde nefis bir şarkı söylüyor. When you wish upon a star. When you wish upon a star. Yıldıza bakıp dilek tuttuğunda. Evet, yıldıza bakıp dilek tuttuğunda. Burası bir kitaplık. İnsanlığın ürettiği en değerli fikirlerle başlıyoruz masalımıza. Bu fikirler raflarda Peter Pan, Alice Harikalar Diyarında gibi kitaplar şeklinde sıralanmış ki onların da daha sonra animasyon filmleri yapıldı. Yani burada edebiyat var, burada müzik var, resim var. Çünkü aynı zamanda bir hikaye anlatıcısı olan bu cırcır böceği ortamı anlatırken ona bir resim gibi diyor. Pretty as a picture. Van Gogh'un Yıldızlı Gece tablosundaki kasabaya benzeyen bir yeri tarif ediyor. Şarkısını bitirdikten sonra bu kez de bir tiyatrodaymışçasına seyircisini selamlayan bu anlatıcımız dileklerin gücüne pek çok kişinin inanmayacağını söyleyerek sözlerine başlıyor. I'll bet a lot of you folks don't believe that. About a wish coming true, do you? Ve bu mesajının kanıtı olarak da Pinokyo'nun hikayesini bizlere anlatmaya karar veriyor. Ama ondan önce başka bir karakterle bizi tanıştırıyor. Gece vakti, karanlıkta, herkes uyurken ışıkları yanan, atölyesinde çalışan biri. Geppetto Usta. O bir baba figürü, o bir marangoz. Tahtaları oyarak onlara şekil veriyor. Görüp görebileceğiniz en mükemmel saatler. Hepsi de tahtadan oyulmuş. Her biri şaheser olan küçük şirin müzik kutuları. Raf raf oyuncaklar. Hani modern zamanlarda boyutları space-time continuum yani uzay zaman sürekliliğiyle açıklıyoruz ya. İşte Geppetto Usta da bu boyutları biçimlendiriyor. Basit bir odun parçasının X, Y ve Z koordinatlarıyla oynayarak onu bir saate dönüştürüyor ve o saat de bize dördüncü boyut olan zaman hakkında bilgi veriyor. Uzayı ve zamanı kullanarak yeni bir şeyler yapıyor bu usta. Bugün yaşasaydı 3D printer kullanan bir maker olurdu herhalde. Birkaç bin yıl önce yaşasaydı bir demiurgos. Küçük tanrı demek. Antik Yunan'da Platoncuların ve Gnostiklerin kullandığı bir deyim bu. Demiurgos'un en belirgin özelliği bir şeyi yoktan var etmemesi. Var olana biçim vererek yeni bir şeyler meydana getirmesi. Türkçe kaynaklarda aklı faal denilen bu demiurgos'u Platon'un Timaeos'u bir hayırsever olarak anlatıyor. Çünkü o mümkün olduğunca iyi bir dünya var etmek isteyen biri. Fakat gel gör ki dünya özünde kaotik olduğu için hiçbir zaman mükemmel olamayacak. Zaten dramatik çatışmamız da tam burada başlıyor. Gelelim Pinokyo'ya. O bir kukla. Ama daha da basite indirgeyelim. Her şeyden önce o bir odun parçası. Bir kütük. Zaten adındaki Pino, pine, çam ağacı. Occhio ise İtalyanca'da göz demek. Dolayısıyla ona sadece bir çam kütüğü olarak bakmak doğru olmaz. Başka bir gözle baktığımızda içinde kendinden daha güzel, daha iyi, daha faydalı olma potansiyeli taşıyan bir şey. Bir odunu şekillendirerek ondan kalem de yapabilirsiniz, kağıt da. Bir duvar saati de yapabilirsiniz, bir oyuncak da. Tüm bu varoluş biçimleri içerisinde canlıya en yakın olanını seçiyor Geppetto Usta. Bir kukla yapıyor. Çünkü bir kuklayı iplerinden tutup oynatabilirsiniz. Hareketlilik canlılığın en önemli belirtilerinden biridir. Sonra da yarattığı bu şeye bir isim veriyor. Now I have just the name for you. Pinocchio. 1800'lerde cansız bir odun parçasını canlıya en çok bu kadar yaklaştırabilirsiniz. Oyarak vücuduna şekil verirsiniz, boyayarak yüzüne duygu katarsınız, iplerle hareket ettirirsiniz ve en sonunda isimlendirerek bir kimlik kazandırırsınız. Peki 2000'lerde cansız bir şeyi canlıya ne kadar yaklaştırabilirsiniz? Blade Runner'daki şu sahne Geppetto Usta'nın atölyesine ne kadar da benziyor. Varoluşun tüm seviyelerini aynı anda görüyoruz. Burada da o atölyedeki gibi insana benzeyen oyuncaklar var. Kimisi cansız bir manken kadar durağan, kimisi de animatronik motorlarla basit hareketler yapıyor. Ama geleceğin bu karanlık köşesinde öyle kuklalar var ki onların ipe ihtiyacı yok.
Çünkü insandan ayırt edilemeyecek derecede gerçekçi hareket edebilen humanoid robotlar onlar. Ve kendilerini yapan insanlara isyan ederek varoluşlarının bir üst seviyesine geçmek, özgürleşmek istiyorlar. İnsansı robot. Bir Geppetto'nun bu dünyada yapabileceği en canlı Pinokyo bu kadar olabilir herhalde. Bundan daha canlısını yapabilmek için dünyanın sınırlayıcılığından kurtulmak gerek. Daha evrensel bir güce ihtiyaç var. Geppetto Usta o yüzden gecenin karanlığında tek ışık kaynağı olan bir yıldızdan yardım istiyor. Yaptığı kuklanın gerçek bir çocuğa dönüşmesini diliyor. İtalyan yazar Carlo Collodi'nin binlerce yıllık mistik ve kutsal metinlerden esinlenerek yazdığı Pinokyo işte bu şekilde doğuyor. Başka bir İtalyan yazar ve düşünür Umberto Eco, Pinokyo'nun evrensel bir mite dönüşmesinde binlerce yıldır anlatılan bu hikayelerin çok önemli bir etkisi olduğunu söylüyor. Çünkü insanlığın ortak bilinçaltı bu hikayelerde işlenen temalardan besleniyor. Söyledikleriyle tartışmalara yol açan başka bir akademisyen de Jordan Peterson da Pinokyo derin, çok derin bir hikaye diyor. 3-4 bin yıl öncesine bildiğimiz en eski hikayelere kadar uzanan yankıları var ve bilgi açısından o kadar zengin ki bir çocuk onu tekrar tekrar izleyebilir. Bir çocuğu dünyaya getirebilmek için bir babaya bir de anneye ihtiyaç var. İşte o yüzden Pinokyo ve Geppetto'dan sonra yeni bir karakterle daha tanışıyoruz. Mavi Peri. Dilek dilenen o yıldızdan geliyor. Dünyadaki bir yaratıcının dileğiyle evrendeki bir yaratıcının gücü birleşince bir çocuğa can veriyor. I can move. I can talk. I can walk. Peki tüm bunlar insan olmak için yeterli mi? Hareket etmek, konuşmak, yürümek. Blade Runner'daki ya da Battlestar Galactica'daki robotlar da bunları yapabiliyor. Ben hareket ettiğim, konuştuğum, yürüdüğüm için gerçek bir insan mıyım? Am I a real boy? Güzel soru değil mi? Mavi Peri'nin cevabı daha da güzel. Hayır Pinokyo, sen gerçek bir çocuk değilsin. Geppetto'nun dileğini gerçekleştirmek tamamen sana bağlı. Yani peri ona sadece hayat değil, aynı zamanda irade vermiş. Hayatta yapacağı seçimlerin kalitesine göre seviyesi yükselip gerçek bir insana dönüşebilir. Cesur ve dürüst olduğunu, bencil olmadığını kanıtlarsan bir gün gerçek çocuk olacaksın diyor ona. Prove yourself brave, truthful, and unselfish. Cesaret, dürüstlük ve bencil olmamak. 3 tane erdemle sınanacak. Doğruyla yanlışı ayırt edebilmeyi öğrenmesi gerekecek ve bunun yolu da vicdanının sesine kulak vermek. Vicdan gibi soyut bir kavramı somutlaştırmak için de bize tüm bu masalı anlatan o konuşan cırcır böceği seçilmiş. A conscience is that still, small voice that people won't listen to. That's just the trouble with the world today. O günde, bugün de dünyanın en büyük sorunlarından biri bu. Vicdanın sesine kulak vermemek. Bu o kadar önemli bir kavram ki Del Toro'nun modern uyarlamasında konuşan kriket kuklanın kalbinde yaşıyor. Bu arada yeni versiyonda sadece bir anlatıcı değil, aynı zamanda bir yazar. Evet, böylece hikayemizdeki tüm iyiler daha başında tanıtılmış oldu. Geppetto, Pinokyo, Mavi Peri ve konuşan kriket. Peki kim bu konuşan kriket? Cricket's the name. Jiminy Cricket. Aslında Carlo Collodi'nin Pinokyo'sunda yani kitapta isimsiz bir cırcır böceği bu. Walt Disney'in Pinokyo'sunda Jiminy Cricket adını aldı. Guillermo del Toro'nun Pinokyo'sunda bu ismin başına bir de Sebastian eklendi. Yani yüzyıllar içerisinde onun kimliği gelişti ama özü ve temsil ettiği şey aynı, vicdan. İçimizden gelen ama çoğu zaman kulak vermediğimiz o cılız ses. Jiminy Cricket öylesine seçilmiş bir isim değil. Batı edebiyatında öfemizm yapmak için kullanılıyor. Bunu biz de divan edebiyatındaki söz sanatlarına benzetebiliriz. Mesela edebi kelam gibi düşünebilirsiniz. Yani özellikle kutsal şeyleri günlük hayatta söylerken onu örtülü biçimde söylemek. Hani filmlerde çok duyduğumuz aman tanrım anlamındaki oh my gosh derken gosh, God yerine kullanılıyor ya. Jiminy Cricket de aslında Jesus Christ yerine kullanılan bir örtmece. Sadece Disney tarihinin bu ikinci filminde Pinokyo'da değil,
ilk filmi olan Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler'de de bu şekilde bir kullanımı var. Ve bu bakış açısıyla Triniteryen Hristiyan doktrininde tek olan Tanrı'nın Baba, Oğul ve Kutsal Ruh'tan oluşan üçlü doğasının yansımasını görebilirsiniz bu masalda. Özellikle de Del Toro'nun versiyonunda. He's made of wood too. Why do they like him and not me? Bak gizlice misyonerlik mi yapmaya çalışıyor? Hayır, beslendiği kaynaklardan ister istemez etkileniyor ve bu etki kendini böyle çeşitli şekillerde gösteriyor. Örneğin masalın devamında bir deniz canlısı tarafından yutulma motifiyle karşılaşıyoruz. Böyle genel konuşuyorum, deniz canlısı diyorum çünkü Collodi'nin Pinokyo'sunda bu astımlı bir köpek balığı, Disney'in Pinokyo'sunda bir balina ve nihayet Del Toro'nun Pinokyo'sunda da bir deniz canavarı gibi bir şey. Öyle ya da böyle. Yahudilik, Hristiyanlık, İslam ve Bahailikte geçen ve bir balık tarafından yutulan Yona ya da bizdeki adıyla Yunus'un hikayesine çok benziyor. Büyük ihtimalle Yunus balığının ismi de buradan geliyor. Büyük bir balığın midesinde, onun karanlık köşelerinde hapsolmak aslında cahilliğin karanlığı tarafından yutulmak demek. Bu bir aydınlanma hikayesi. Star Wars'ta bile var bu balığın karnında sıkışıp kalma motifi. Kierkegaard'a göre gerçek özgürlük krizlerden ortaya çıkar ve krizler de işte böyle fiziksel, duygusal ya da akılsal hapsolmuşluklardan. Pinokyo'nun iplerinden kurtulup gerçek bir insan olabilmesi için bu balığın karnında kriz yaşaması gerekiyordu. Bir bebeğin doğabilmesi için annesinin karnında 9 ay geçirmesi gerektiği gibi. Pinokyo bazılarına göre Homer'ın Odyssey'i ya da Dante'nin ilahi komedyasıyla karşılaştırılır. Yani her türlü okumaya açıktır. İdeolojik, filozofik, antropolojik, psikoanalitik ve hatta teknolojik. AI filminde Pinokyo bir kukla değil, yapay zekaya sahip bir çocuk robottu. Canlı olmak isteyen bir cansız arketipi. Aslında bu kalıbı bir yapay zekaya uyarlama fikri önce Stanley Kubrick'in aklına gelmiş. Ama fikri Spielberg Beyaz Perde'ye aktarmış. Tasarlanan bu ilk robot çocuk duygulara ve özellikle de sevgi duygusuna sahip olabilen ilk robot. Bu versiyonda annesini arıyor. Yani Pinokyo'nun Freudyen okumasına yakın bir dallanma görüyoruz. İşte tüm bu farklı okumalar içerisinde bence kulaklara en güzel tınlayanı hala 1940 yapımı o animasyonda saklı. Sinemada filmi ilk kez gördüğümde onun başında ve sonunda söylenen bu şarkının anlamı üzerinde pek de fazla düşünmemiştim doğrusu. Oysa o kadar basit ama o kadar önemli bir mesajı var ki bu şarkının melodisi daha sonra tüm klasiklerin başına eklendi. Bir imza haline geldi. Hayatınızı gerçekten de mümkün olan en yüksek iyiyi hedefleyecek şekilde yapılandırırsanız o zaman hayatta kalmak ve gelişmek için ihtiyaç duyabileceğiniz tüm şeyler kendiliğinden kolaylıkla karşınıza çıkar. Evet, bu bir hipotez ama öyle basit bir hipotez değil. Pinokyo'nun karşısına çıkan Mavi Peri ona ne demişti? Cesur ve dürüst olduğunu, bencil olmadığını kanıtlarsan bir gün gerçek bir çocuk olacaksın. Gerçek insan seviyesine çıkmanın şartları bunlar. En zor şeyleri yapmaya cesaret ederseniz, dürüst olmayı seçerseniz ve bencil olmadığınızı kanıtlarsanız, dünyadaki hayatınız bir üst seviyeye çıkar. Yıldıza bakıp dilek tutmak işte böyle bir şey olmalı.